Laithai ni, July ni 10. Tuni a ding Kumpite nihna a lian 6, a neu 9 pan 17. Amaute tawh a omte sangin eite tawh a omte tamzaw hi. Kumpite nihna a lian 6, a neu 17. Hong vil Pasian. Boston a Old North Church i kawmpangte tungah a tung pana hong ensuk dana kisuai vantung mite om hi. Ahi zongin tu laitaka a nungta laite lakah a mu ngei kuamah om lo hi. A hang pen tua lim kisuaite tuma kum 100 sim lai-a a tungah za na kizut behbeh ahih man hi. 1730 kumin tua lim a suai dingin pawlpi mi khat cial ngei ahihna pawlpi thuciaptehna sungah na om hi. Tua pen 2017 kumin biakinn puahphat ding vai a hong om ciangin tua vantung mite lim hong dawk kik hi. Lai Siangtho in mite phawkkhak loh lim kisuai ahi lo, a taktak ahi. Piangeizia kantan nuntakna neite a om lam hong gen hi. Gentehna in ah, Elisha pen Aram kumpipa galkapte in a umcih laitak a nasempa in a kihtakhuai galkapte a muh ciangin, "A lai ka topa, bangcih ding i hi hiam?" ci hi. Elisha in, "Kihta kei in, amaute tawh a omte sangin eite tawh a omte tamzaw hi," na ci hi. A nasempa mit kihon nading Elisha in thu a nget ciangin amah in mu a, "En in, Elisha kimkot mualtung khempeuh sakolte le meilengte tawh kidim hi," ci hi. Vantungmi cih pen hotkhiatna a ngah ding mite a huh dinga Pasian in a hong sawlte ahi uh hi. Pasian in eite hong vil nadingin lampi nam tampi nei ahih mah bangin vantungmite i mu a i mu kei zongin a om mah ahi uh hi. Tua in vantungmite mah bangin Pasian i phat nading thu ahi hi. Pasian in hong vil cih na theihna in tha hong bangci dip hiam? Tuni ei tungah a hoih den Pasian tungah lungdamna bangci koh ding ahi hiam? Kong it Pa aw, tuni in nong vil manin ka lungdam. Naitakin nang tawh